nalipay nga damag, Senro, mangtad ka na iti maimula nga forestry kadagiti agkidaw nga Tagalawag. Actually, these are all free. I mean, apo kahit saan. Libre amin digitoy. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ni Idol Dennis, ano pa nga detalye kami? Yung tigo, City Environment and Resources Office, iti Sudan Titilawag, iti panagkitaw, iti forestry, iti residente, iti Lawag City, nga kahit na imula. In baga ni Miss Miley na Pascual, adara iti nakasagana nga may paay, adara iti agkitaw babaen, iti barangay chairman. In baga na, nagapo iti sarno, nagdidigra gapo iti soil erosion, layos, kenda dumapay, inutrip panang iti tikag, masabol iti panagmula iti kayo, tugas sagit sa mapaserban iti natural resources. In baga na, nakasagana iti Lawag City Government, namangked dagiti may mula nga kayo, tugas sagit dumakkel king kasanot ang mangked proteher, dagiti pangkag nga saan nga matamtaming. In baga na, nga iti panagsapata, dagiti mekan iti mula, babenti inda panang proteher, nga salatang panang padakkel nga nasaya ata. Tibalan pa iti seminar, in lecture, dagiti dumawat iti imula, tugas sagita amuda, ken alisto iti panakatigiben dagitoy nga mulmula nga nasken nga mai paayan sa barangay para palang iti pampreserbar iti natural resources gabo palang iti panawen iti laylayos samiten iti tikag iti bukod kay nga lugar. Patsen ni Pascual, abagayan di panagmultado kay kayo kay pakatulong pa iti kinalami sa gilulaw kung samiten at datapay ngawan tuman problema na panawen iti didigra pas iti bagyo ken iti layos. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMS.